Halleluiah. I biak Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni in ah hih bangin ah Cimnuai ka mipihte mai-ah mate hih bangin Pasian hoihna thu gen thei dingin ah siamahnu in ah hun hong piakna hangin ah lungdam mahmah ing cih zong gen masa nuam lai ing. Kei pen Tedimte bel hi napi in ah a Tedim Lai Siangtho mahmah zong sim ngei mel lo ci mai ni maw? Sim ngei mel lo khat ka hih cianga Kawlpau kong hel khak a le zong maisak un cih hong thum nuam masa ing ei. Tuni in ah kei pen tha pia ding cih dan hi lo zaw in ah i vekpi in ah tuni in ah tha la khawm ni cih tua hong gen masa nuam ing. Tua ciangin ah ka bulphuh ding Lai Siangtho hong sim masa ning. I mu tu ahi maw, Efesa a lian 5 a neu 15 pan 17 dong sim masa ning. Tua ahih ciangin hoihtakin kingaihsunin gamta unla, mihaite bang hi loin mipilte bangin gamta un. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Tua khit ciangin ah Philippi a lian 2 a neu 6 pan 8 tua zong sim nuam lai ing. Tuma kum 2018 lai hiam khat a, siamahnu in a mate ve, a vengveng a action song maw, tua tawh hong bulphuhsak Lai Siangtho hi. Philippi a lian 2 a neu 6 pan 8 maw. Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah kiniamkhiat tawmzaw in nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi. I sim Pasian kammal i tan ciat dingin Pasian in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah thulu dingin ah bang vawh nuam ka hiam cih leh Pasian i zia le tong hong ci sese ning ei. Pasian i zia le tong mate. Hi in ah ei mihingte pen Pasian in ah piancil mate, piancil a at maw si hi in ah, piancil panin ah en toto lehang mihingte pen Pasian in ah hong bawl ciangin amah a phat ding le amah a bia ding le ama itna a tel dingin hong bawl hi. Ahi hangin ah Eden huan a Adam le Eva mate i zakzaksa, ei tapidawte bang bel i bil ah zong bangci dia kheng ta liangin te maw, tua thute i zakzaksa hi in ah, tuate tunin zong a thakin ah kikumkhawm nuam lai hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in ama hong bawl mite pen amah phat ding le amah bia dingin hong bawl ahi hangin ah, gulpi pen mate Satan in hong zangin ah Adam a na khemna hangin ah ei mihingte pen mawhna sungah mate a kikikte hi hang. Tua pen Pasian in ah leitung pian ma pekin ah i Pasian pen a om khin na hi in ah, Pasian in leitung vantung tuipite mate, tua khit ciang ganhing tuamtuamte, tua khit ciangin ah mihingte nek ding, ganhingte nek ding, lopate nek ding a tuamtuam mate, ni guk sung a bawl khit ciangin ah a nunung pen ah tua teng khempeuh a uk dingin Pasian in ei mihingte hong bawl hi. Ahi hangin ah ei mawhna sungah i kiat kik ciangin Pasian in mate, Kawl Lai Siangtho bang na ci hiam cih leh နောင်တရတယ် na ci e maw. Pasian pen kisik zawzen hi maw. Mihing hong bawl. Ahi hangin ah Pasian in hih ka mite ci-in ah khatvei vai hong hawm kik in ah mate, Pasian in ah Johan a lian 3 a neu 16 ah sim lehang, Pasian in a Tapa um mi khempeuhte in kisia lo a nuntak tawntungna a ngah nadingin a Tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi ci maw. Pasian in a nuntakna mate, a Tapa Topa Jesu leitungah hong pai kik nading vai hong hawm in ah, ama bawlsa mite mate, hell gamah a tun nading a deih bangci dia hong phal het lo ahih ciangin ah hong it mahmah ahih manin ah a Tapa neihsun khat bek mate, leitungah hong paisak in ah, tua zong a sawl loin en Christmas i cihcih mate, tua pawite zong a bawl ding hi hang. Tua hi in ah Pasian a Tapa khat neihsun tawh ei mite, ei mihingte hong tankhia maw. Tua tatkhiatna pen bang hanga hong tankhia hiam cih leh, Johan a lian 8 a neu 44 sim nuam pak lai ing. Note pen na pa uh dawimangpa. Note pen na pa uh dawimangpa tate na hi uh a, na pa uh deihna bangin a gamta nuamte na hi uh hi. A kipat a kipanin na pa uh mithat hi a, thuman gen ngei lo ahih manin thuman tawh kipawl thei lo hi. Amah pen zuauna khempeuh a pianna a zuau genpa ahih manin zuau a gen ciangin ama ngeina hi lel hi ci e maw. Tua ahih ciangin ah eite pen dawimangpa i tate kisuak kik e maw, Pasian bawlsa i hi hangin ah. Tua ahih ciangin Pasian in ah hih dawimangpa ta panin Pasian ta i hih nadingin ah a Tapa khat neihsun leitung ah hong paisak in ah, Topa Jesu mate, tuma kum 20,000 val lai in ah, Pasian in Jerusalem mate hong tuaksuk in ah, ei mihingte hong gumkhia a na hi hi. La phuakte i saksak mah bangin Satan i ta panin Pasian ta hi ta ing i cih theih nading mate, Topa Jesu in ah ei mihingte tangin ah sihna tawh hong thuak in ah, ama nuntakna tawh ei mihingte hong lei ahihnate zong a thakin ah kiphawksak kik nuam hang. Bang hang hiam cih leh Pasian in bangzah ta hong it a hiam cih pen zong mate, i kam tawh zong gen zawh hi lo in ah, Pasian in a nuntakna pia in ah, ei hong bawl mihingte khat mahmah zong mate ama kiang a tung thei ngei nawn lo dingte hong tankhia hi zen in ah, tua gupkhiatna pen ei Khristian nuntakna foundation mate, foundation hi ngiat hi mate. Tua gupkhiatna i tel miaimuai kei a, tapidaw i hihna kum khat khit kum khat i kumte tam toto in ah, i kumte ham semsem in ah, ahi hang i biak Pasian in bangteng hong hihsak a, i Pasian pen bangci Pasian hi a, bang hong ci hong gup a, tua ciang i nuntakna tua i hun, tua pitsoppan le anagat ah mate bangci nuntak ding cih khawng zong thei miaimuai lo a, i nuntak hun pen kei bang tampi tak om ngei hi ing. Tua khit ciangin ah Pasian mate hih gunkhawm ah, ko gunkhawm ah om ci lehang. Tua le ka sanggamnu khat in ah Pasian nasem khat hong sam in ah, Home Crusade ci-in ah inn ah hong sam in ah nipi khat sung mahmah mate Home Crusade hong bawl hi. Tua ciang bekin kei zong, aw, i biak Pasian in mate eite hong it mahmah a nuntakna pia hong lei hi zen ta cih gup ngah ka kiciat a kipanin ah ka lungsim sungah bang hong om hiam cih leh, aw Topa, nangmah, nang mate kote hong it mahmah in ah hong bawl. Tua ma in ah ei pen i nu le i pa sungah kipiang in ah mate mihing kisuak in ah, tua mihing i generation pen bel မျိုးဆက် khat khit khat a kipai toto cih dan in ah thei lel i ve maw. Ahi hangin ah i Pasian in pen ei bangzah ta hong it a, hong gumkhia cih gupkhiatna thu i zak a i tel ciangin ah, hih i biak Pasian pen i it kik loh ahi thei lo hi in ah, Pasian thu sungah zong i kibual loh ahi thei lo hi in ah, tua kipan kei pen kuama sawl hi vet lo in ah Lai Siangtho sim nuam ngiat in ah nisimin Lai Siangtho sim hi ing. Tua Lai Siangtho ka sim kawmkawm mah in ah i nek i dawn ding mate. Kei pen yawngwe mate, sumzuak sumlei lam watana ka hih ciangin ah sumzuak sumlei in ah khualzin in Mandalay, Monywa, Tamu, gunkhawm kileh ziahziah. Tua tengah kileh ziahziah in ah sumzuak sumlei in ah kileh leh hi ing. Tua kawmkal ah sihna ding tawh kei pen thumvei mate Pasian in hong kipelhsak in ah, tua ciangin ah Pasian hong piaksa tanu khat ka neih pen, Cimnuai mate, Kawlpi a Cimnuai ah tan 10 a kah ding ciangin ah Kawlpi Cimnuai ah koih kai ve. Bang hanga koih kai hiam cih leh nambat khatna ah tua Cimnuai pen praise and worship tawh u sawng hi cih khat za maw. Tua khit ciang nambat khatna Pasian hong it ngiat ding hi, hi ka tanu in. Pasian thu ah hong thuklut mahmah ding. Tua khit ciang nambat nihna ah ka mipih, ka Tedimpihte ngit ding. Nambat thumna ah pilna pen Pasian hong piak tantan ngah ding cih tua thu thum tawh ka lungsim ah hong suak in ah tan 10 mate tua koih hi ing. Tua amah tan 10 a phi khit hong ciah ciangin ah ei Pasian la Tedim la mate hong thei in ah tua la bang hiam cih leh, na tuai lai-in semin tum bang na guai ding a cih la e. Tua la pen ngaihsa lua in ah kei zong sasa e maw, ka khitui bang luang liang e. Tua pen khansa mahmah in ah, aw, Pasian na pen mate i tuai lai-a sep ding na hi, ahih lam phawk sansan in ah, a hiang biakinn, biakna lam ah bel kipia mahmah e maw, biakna zong panmun len khawng hi in ah, hih Khalkha kong tun madiak bang Kaliwa myo zong ne a myo tami okatha zong na sem e maw. Tua dan khawng hi in ah Kaliwa myo ne ah khuata pen sagih bang om in ah, tua Kaliwa myo ne ah gupkhiatna gen in ah huaipipa tawh pai hi ung. Tua lai pen cycle khawng nei zo nai lo ciangin ah setbing mate, setbing tawh pai kai ve ua. Khua khat khit khua khat pai in ah kei bang Falam pau zong tawmtawm thei kai cianga, hih Aung Chan Ta a cihna mate, tua Maha Miai lam bangah Aung Chan Ta khua bang Falam pau zang leng kingah ai ve. Tua tendan khawng va pia e maw. Ko pen bel na thau, 2011 pawla, 11 kuma pen ko Chindwin ni Chin Ta Tana ne kici in ah, hih Falam panin zong thana choh kibawl maw. Tua khit ciangin ah hih Sihzang kual lam panin zong amau hong len e maw. Tua danin ah amau sponsor pia in ah Pasian nasem zong tampi tak khah in ah ko pen Monywa ta ah tendan khawng va kah zelzel e. Va kah zelzel in ah tua teng tawh kei nuntakna mate Pasian thu sungah a kilam toto, a kilam toto hi in ah, tu in ah siamah nung cih mah bangin ningkum in ah huaipipa Pasian in hong laksak ciangin ah, ka gelsa om bangin ah Lai Siangtho sapi sayu kaih in ah mate Pasian in a gualzawhna hong pia cih thu, kei nuntak zia mate a tawmno khat, cawngyang lut pak ci ni maw. Tua hi in ah i biak Pasian in pen hong it mahmah mate. Leitungah biakna tampi tak om mah. A hiang tua biaknate kei bang ka lawmpa Buddha bata i cianga, Buddha bata zong ken lih lai maw. Lih lai in ah Buddha bata bang pen bel gamtatna tawh amau vangam neih van tun sawm uh e maw. A hiang hih gamtatna cih peuhmah pen gamtat cih thadah i lungsim gamtatna pen bel ni khat sung zong ki bangci dia kikem zo lo hi ve. Amau bang nga pa tila, ship pa tila cih danin ah phungyi ciangah va pai in ah, tila va lau ai ve. Tua pen nitum ma a nga kei pen upo cu de ci se maw amau Kawlpau tawh. Amau i tila nga pa sungah zong bangci dia kikep nading a tuamtuam om e maw, tuate beh a teisei gen nawn dah ni inla. Tuate gamtatna tawh pen a kitung ngei lo ding hi in ah ei biakna pen Zakhu bo ah, nawng bo ah dong mate Pasian in amah khanchet hong piak ahihnate i tel tohtoh ciangin ah ei biakna mah biaktak pen zong thupi pen hi cih pen bel kei nuntakna ah mate ka muhkhiat ngiat thu hi cih zong tha la khawm nuam hi hang. Tua khit ciangin ah Pasian in a nuntakna pia in ah eite hong lei hi zen ahi ve. Tua gupkhiatna a tel a theite khempeuh in ah Lai Siangtho sim nuam lo cih banga zong om lo ding hi ve. Bang hang hiam cih leh hih Pasian in ei hong gumkhia, kei pen ama ta, အသားစား hong pia mate. ဘုရားသခင်ရဲ့ သားသမီးဖြစ်ရတဲ့ အခွင့်ကို ဘုရားပေးတာဖြစ်တယ်။ Tua ahih ciangah Pasian in ah ama ta dinmun ah hong koih. Tua khit ciangin ah gamluah ding za zong pia hi lai ve maw. Tua hi in ah tua Pasian hong piak i သားသမီး i hihna le gamluah za i hihna tawh kizui a gamluah dinmun a a nungta ding tapidaw thu um piangthakte i hihna pen mate. Tuni in a thakin ah deih takpi in ah ngaihsut ding, thuk takpi a ngaihsun in ah tha la khawm ding tua mahmah ka lunggulh penpen thu hi. Bang hang hiam cih leh ei pen i neu a kipan hih Cimnuaite bang a tamzaw a i suah phet a i nu i pa pen tapidaw na hi in ah ei zong tapidaw hi miaimuai pong hi ve. Ahi hang i Pasian in bangteng hong hihsak zo, bangteng hong pia thei. I Pasian pen bang hi a, bangci up ding cih zong kei bang kum 30 val dong a tel miaimuai lo a a na nungta nu khat ka hi ve maw. Tua ahih ciangin ah kei bangmah a mate, tua bangah a tel miaimuai lo a a nungta zong i om kha lai kei nam maw cih mate, kong deihsak mahmahna thu om in ah, tua ahih ciangin ah tua i tel miaimuai lohte pen Pasian thugen zong nipi sialin za mah hang maw. I zak hangin ah i tel hun diak om, tua ciang i tel tuan loh hun zong om veve in ah, tuni in ah kei zong kei lam panin ah bangci dia study bawl in ah maw, a hi thei ding pen in ah kong hong hanciam hi ing mate, i kikupkhop nopna thu teng maw. Tua ahih ciangin ah Pasian in bang na ci hiam cih leh Johan a lian 6 a neu 47 ah, Kawl Lai Siangtho in zong sim mai ning maw. ငါအမှန်ကန်ဆိုသည်ကား၊ ငါ့ကိုယုံကြည်သောသူသည် ထာဝရအသက်ကိုရ၏။ Ei pau in hong sim leuleu ning. A mantakin kong gen in ah, kei hong umte bekin nuntak tawntungna ngah hi. Tua hi ve, i biak Pasian, Topa Jesu Honpa le Gumpa sanga i up ciangin ah tawntung nuntakna zong Pasian in hong pia hi mawk ahi ve. Tua hi in ah, tu in ah ei hi i pumpi pen mate, bang nam bangzah pha le i pumpi bangzah pha le bangteng tawh kitisau hiam cih hih lai-ah khangnote hong dong pak ning ei. I pumpi bangteng tawh kiphuaisi ei a? Nam bangzah tawh kiphuaisi a le i pumpi pen? ခန္ဓာ စိတ် ဝိညာဉ် mate. Pumpi tawh, lungsim tawh, kha tawh a kiphuaisi ahi ve. Tua hi in ah, tu in ah Pasian in hong gum i cih pen a masa pen in gen leng i kha hong gum hi e maw. Ahi hangin ah i kha hong gum i cih ciangin ah i pumpi zong a pa hi lel e. Tua hi in ah Pasian in ah ခန္ဓာ စိတ် ဝိညာဉ် i pumpi, i lungsim, i kha khempeuh hong gumkhia, nuntak tawntungna hong pia Pasian hi zen ahi ve. Hih Pasian i biak khak pen bangzahta hampha i hiam mate, bangzahta angtanhuai, bangzahta lungdamhuai hiam mate. Ngaihsunsun leh i Pasian thu pen maw, Pasian i hong gupkhiatna thu khawng lungngai ngai le hang maw, kei bang ka lungdamna khitui pen luang thei zelzel e maw. Kei kia ka khitui khawng luangin, aw, a thei lo khawng khat in hong mu le pen bel, huaipi nu, a lawmpa khawng ngai a, a lungleng a, a khitui luang mawng ci kha ding, ci zong ut lo ka hih ciang ka mit khitui khawng siak samsam e maw. Hi in ah kei pen Pasian thu sungah, hih banga bang Kawlte pau lian simio pi raw le, i ngaihsut a, i lungngai ciangin ah i lungdamna khitui pen hong luang thei zelzel e maw. Tua hi in ah Pasian in bangzah ta hong it. Tun hih tengah ei nu le pa nei tek hi ve maw. Zi zong nei tek, pasal zong nei tek, lawmngaih khawng zong nei tek hi ve. Ahi hang tua i lawmngaihte, i nu i pa i hong itna khawng tawh Pasian itna pen tehpih zawh ding hi mahmah lo. Teh theih ding zong hi lo. Tehkak theih zong ahi ngiat lo. Pasian i hong itna pen i bangkim hong tel Pasian hi zen ahi ve. I bangkim i na a khempeuh ငါတို့ရဲ့အရာခပ်သိမ်း၊ ငါတို့ရဲ့အလုံးစုံရဲ့အလုံးစုံကို သိတဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်။ Tua hi ciangah Pasian pen, hih Pasian i biak khak le i up khak pen leitungah mi pawlkhat in mate, sum teng tul khawng thi pauh le kanthusin kici hi. Ken bel hih Pasian a um a, Honpa le Gumpa a sangte pen တကယ့်မဟာကံထူးရှင် ci-in ah min hong vawh nuam hing. Tua hi ciangin ah hih bang Pasian i biak khak le i up khak pen ei Cimnuai tate pen တကယ့်ကံထူးရှင် te hi hang cih zong tha la khawm nuam hang. Tua khit ciangin ah Kei bang hih gupkhiatna ka kitel zawh ciangin ah mite pen kei tel gupkhiatna pen telsak nuam ngiat e maw. Telsak nuam ngiat, huaipipa zong telsak nuam in ah tua Covid hong tun mateng pen ei nasep tek tawh ei kibuai, amah zong ama mawtaw hawl tawh amah buai in ah Covid hong tun ciangin ah amah zong khualzin thei nawn lo in ah ka innkuan un inn sungah mate Lai Siangtho simkhawm thei, thu ngenkhawm thei in ah kei pen ka lung na dam mahmah hi. Mi pawlkhat pen Covid hangin ah sipuai zong kizong thei nawn lo, a pua zong kipial thei lo ci-in ah mate gakcipna, hencipna tuamtuam thuak in ah zong, bangci dia, lunghiang kei ding hiang. Kei pen bel Topa tungah ka lung a na dam mahmah hi. Hih tengah Cimnuai nupi pawl ah zong teci pang thei zelzel ing. Kei hih Covid hong pian pen nak lungdam lua hing. Bang hang hiam cih leh innkuan kim a Pasian thu sungah kipumkhat thei, Pasian phatkhawm thei, thu ngenkhawm thei, Lai Siangtho simkhawm thei hi in ah, ningkumin huaipipa bangin hong nusiat zenzen hangin ah ama nuntak sungah Covid a kipan kikhop theih zong om lo. Kei pen inn sungah nai 10 hong sat leh kikhawm nuam ngiat. Kikhawm nuam in ah amau pen khat veivei mate Pasian i hoihna le Pasian i gupkhiatna, Pasian i hong itna a yahta mate tel mel khol lo ahih cianga kikhop ding zong khat vei ciang hong ut pha mel lo in kei pen khitui luang in ah ka om hun tam mahmah e maw. Deihsak lua in ah khitui luang in ah om e maw. Tua ahih ciangin ah na thawng tua ku sit ci mai ni maw. Ana teng khit ciangin ah amah zong khualzin thei lo semsem in ah amah mah in 2021 kum in ah mate thusuak hong ngah in ah August kha in ah, August kha 25 ni maw, 27 maw, tua zong ciamteh kha het keng. Bangbang hi leh, no unau teng tawh innkuan i om omna mate zan thapai thunget khat nei ni hong ci e maw. Hong ci in ah amah pen zan ma Pasian a um khat ahi ve maw, milim a bia khat. Ei pen i neu a kipan tapidaw hi in ah tua banga thusuak zong ngah lo e. Aman hong ngah in ah tua cai tunga om ka nuphalpa tawh kiho in ah ka unau teng un ah Zangkong ah khat om, cai tungah innkuan khat om, ko Khalkha ah ko innkuan om, tu ciang Zangkong ah ka nau numei khat om, tu ciang Mawlai ah ka naupa Pasian nasempa om, tua khit ciang Gunkhawm ah ka inn ngakte uh om in ah huaipipa tungtawn in ah tua thusuak pen Nipi zawh ni nga ni, nitak nai 6 panin ah zingsang nai 6 dong thunget nei kai ve ua. Nipi sial ni nga ni zan ta maw. Ama i thusuak tawh ko pen me sawk in ah Lai Siangtho me naih in ah maw, hih tengah teci dingin ah, ka tu mah li Mary zong om e maw, Mary in zong thei ding. Tua hi in ah tua tawh kisai in ah thusuak kong ngah ciangin ah zan thapai ko a nai a nai a thu ngen kai ve ua. Ko innkuan bang pen zingsang nai 2 pan nai 6 dong e maw. Huaipipa pen nai 2 pan nai 3, nai 3 pan nai 4 kei. Nai 4 pan nai 5 pen huaipi, nai 5 pan nai 6 Mary ci in ah ko innkuan in ah songtat e maw. Ko innkuan in a khup hi in ah tua pen kum bei dong ngen hi ung. Kum bei dong ngen in ah nitak sial in ah Lai Siangtho simna le thungetna pen nei kinken in ah huaipipa bang zingsang hong nusiat ni zingsang dong pen thu ngen in ah hong nusia hi zen e. Ka inn vuah, zingtung pen amah nai 4 le lang bang hi leh tho e. Tho in ah Lai Siangtho mianman thuah in ah mei, bang a liatsin mei hong leh ko a zia ta teng phawng kha ding ci in ah mei khat. Mei khat vak in ah tua tawh Lai Siangtho sim in tua kici. Tua khit ciangin ah Pasian kammal sim ngeungeu den. Zan ma a thum khat ahi hangin ah a nuntakna tawh hong teci mate, teci manpha tampi tak hong lak pasal hi. Tua khit ciangin ama nuntakna hong bei ciangin ahi ka it mahmah ka mipih Cimnuai, ka mipih tengin zong mate hong nguap ngiat in ah tua mahmah zong ka lungdamna hong thuk zo lo hi. Tunin zong ka kampi mah tawh hong thuk ing. Tua ciangin ah ei Cimnuai tate zong mate khat mahmah innkuan kim in ah kimansuah loin Topa Jesu in hong it mahmah in a nuntakna pia in ah hong leinate mate guak suaksak het lo in ah i innkuan kim in a moi pen pan a ham pen dong Pasian itna thuk lut taka i tel ngiat ding mahmah i kideihsak napi tha i lak khopnopna a thupi pen hi cih gen nuam lai ing. Pasian in hong it dante maw lungngai takpi le hang pen i khitui luan loh nang hi vet lo in ah kei bang pasal ka neih ma in ah Kawlte pau le kitedim sak khe mahmah nu kai ve, tedimte bek mah mi a a munu khat hi zen ing ei. Hi in ah tua mahmah zong Pasian in ka lu myo suai luatna pen deih lo ahih manin ah minam dang pasal khat zong pia hi inteh ci in ah ka ngaihsut kikkik ciangin ah phawk kikkik ing. Tua ciangin ah hih Pasian gupkhiatna i tel ciangin ah pen mate deidanna zong a om nawn lo hi mai hi. Bangmah a suai a lan mate lu myo suai, gaing suai, wada suai, bangci dia tayutan, bangci dia kei cihna lungsim teng mate a kipaikhia hi in ah i biak Pasian in Kha Siangtho in Topa Jesu Honpa le Gumpa i san ciangin ah ei pen Kha Siangtho in tazeih hong khat in ah i nuntakna mate ei mihingte i phitchin tabau ah a piang le a kikhelna hi mawk hi. Tua hi ciangin ah la i saksakna zong Satan i ta panin Pasian ta hi ta hang i cih, tun pen Pasian ta i hih ngiatna mate Pasian ta ci in ah i nuntakna ngei teng mah tawh kilamdanna nei tuan lo in ah nungta miaimuai i nek ngei teng mah nene mate ka cih teh kuamah kikona le ki bangci dia ki-elna danin na ngaihsun het kei un la. Kei zong ka pianthak ma in ah mate khamtheih guihtheih pen tampi tak na na bawl lua hi ing. Kunza zong hai ing, ci mai ni, za zong tep si pawl i khawng zong tep lua hi mai. Tuibuk bang hai lua kisa, huaipipa bang Kawlpai le mawtaw tawh galan bung tawh vaikhai in ah a naupa bang tuibuk muam khawng lawh in ah tuibuk muam kawm sap ah wa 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 ci a pausak kaukau liangzah dong a a nungta ngei nu khat kai ve maw. Tua ciangin Topa Jesu Honpa le Gumpa ka san ciangin ah ka nuntakna khempeuh Kha Siangtho in mate hong lumlet hi maw. Tua ciangin ah Pasian i lumletna mate khang kilamdang ci ding maw, ei pau in ah khang hong kilamdangsak hi maw. Tua zawh ciangin i innkuanpih ahi kei tawh a kinai penpen huaipipa mai mahmah zong mate kei pen teci manpha na hi kik bilbel kai ve Pasian hangin maw. Kei hahkatna le kei i hanciamna khat zong pha lo Pasian hehpihna hangin ah tua teng dinmun ciangin huaipipa zong a sih ni dong hih ciang dinmun tawh mate hong nusia ahihna, ama i hong nusiat dante zong lamdang mahmah in ah kei bang lamdang ka sak phadiak pen mite pen Covid khawng tawh hong si kei in ah amah pen Covid zong kihta mahmah maw. Covid tawh zong si nuam het keng a ci ngeungau ahi ve. Ko Myanmar meitahai ah Sia Mawng Ngoi hong nusiat lai bang ka nupa vua kei zong tua kum pen Myanmar meitahai ah tuingi mu sem kaih cianga ei pen i pai loh phamawh ding hi ci in ah Carlson Hall a pai kai ve vua. Aman zong thuak zo lo in ah kei nam zo nawn keng, kei bangbang hi le na na ciah ning ci in amah na ciah in ah ken bel khan dong mah va kha teta hing maw, Covid lai-in zong. Tua hi in ah ama i nuntakna mate a bei ciangin a bei dong mah Pasian in tavuan hong la ngiat ahih lam ka tel semsem ciangin i Pasian hoihna pen mate gen loin zong om thei keng. Kei nuntakna mahmah zong Pasian in thumvei bang sih nading panin hong honkhia hi in ah kei Pasian in ka nuntakna hu hong piak laiteng Topa nangma min tawh na gupkhiatna thu gengen nuam ing cih lungsim vom dih zen kai ve maw. Tua ka vomna tungtawn in ah Pasian in zong tu-in ah mate kilawmna le kicinna nei lo pipi mah in ah Kawlpau tawh i zing ciangin zong hun nai 2 a mate nai 1 kikhopna hun a zang ding hi lai ing in ah tua ciangin ah hiah Engya khat ah zong zan va giak zelzel in ah Kawlpau tawh mate Pasian thu mah va gen in ah a va pai zelzel hi ing cih zong Cawngiang lut nuam lai ing. Tua khit ciangin ah i Pasian pen e maw, Pasian in zatlah zong a nei lo Pasian ahi ve. Pasian in nang pilna nei kei teh, nang hai teh, nang Lai Siangtho sang zong ong kei teh zong ci tuan lo in ah Pasian in amah a it a um takpite pen mate zatlah nei lo in ah a hunhun in a kisam bangin ah ong zang thei mahmah Pasian hi lel hi ve aw. Tua hi ciang i biak Pasian pen a hoih dan, deidan a nei ngiat lo Pasian. Nang tua hi teh, nang kahbia hi lel teh cih zong om tuan lo. Nang pen mivom hi teh cihna zong om tuan lo. Nang pen midai pam, bangmah nang i a taihuai, bangmah zong pilna zong om kei, zong sum le pai zong nei khang cih tawh zong kisai het lo in ah Pasian in amah um takpi in, muang takpi in ah mate, bangci dia amah a thu sungah kibual takpi lehang Pasian in a hun a tun ciangin ah ama deih bangin ah mate, i nuntaknate hong zang hong zek ahih lam pen mate kei nuntakna sungah tampi tak tel ing. Tua ciangin ah i Pasian thu mah ahih manin ah tecing kong pan nopna khat ah bang hi lai hiam cih leh, kei pen pasal ka neih ciangin ah Kawlte ciangin ka pa bang long uah, bang cia thukim vet lo maw. A thukim het lopi pasal a nei ka hih mawk cianga Pasian mai-ah zong kisuang mahmah in ah ka pianthak nai lo hang Pasian kiangah thu ngen kai ve. Topa aw, hih pasal pen mate thu um lo hi. Kei pasal in nei ka hih ciangin ah ka khantawn hong tenpih ding pasal ahi a leh ta hong pia in ci-in ah thu ka nget ciangin ah Pasian in kha nih a phak khit ciangin ah tua ka tanu Huaipi pen hong piak hi in ah amah zong ama nuntakna mate Pasian nasem ding ci-in ah ap in ah thungetna tawh pai zelzel ing. Thu zong ngen zelzel ing. Tua kawmkal panin ah sang hong kahto, hong kahto in ah Pasian hehpihna tawh i tua master buai a ngah dong kum khat zong ke ngei lo tan langa kipan mate hong ngahto in ah tua kawm leh master man ciangin ah ko Chindwin field a hih Khalkha zong tentan piang pai zelzel mate, no zong a thei zong om kha ni. Tulaitak Naypyidaw ah Chin ni Chin a te osia a sem mate Timote pa hrang a cih. Tua pa pen bel ko Monywa Jubilee, Silver Jubilee om in ah, tua Silver Jubilee a kimu in ah ken dong kai ve, siapa aw, Huaipi zong tua bang tua bangin ah buai degree te ngah ta, bang bang hi leh Pasian nasem ding koi tengah Lai Siangtho sang kahsak ding ka hiam ci-a ka dot ciangin ah bang bang hi leh Haupi aw, ei Chindwin field a pen Kawl lak ahih ciangin ah mate tua banga master dong man ahi a leh bang bang hi leh kumpi na semsak mai in, kumpi nasep kawm tawh Pasian na kisem thei in ah Pasian nasep kawmin kumpi na kisem thei lo hi hong cih ciangin ah kei zong kumpi lamah lutsak in ah nang sem mate. Huaipi pa dam lai in bangci ka hiam cih leh, Huaipi pa aw, tuma kum 10 lai in ah Pasian in ahi zongin mate hih mi khat peuhpeuh in maw, no nupa pen Khalkha khuapi ah, Zogam khuapi ah na om ding uh hi hong ci peuhmah leh bel ka up loh ding dan, ka nial ding dan. Tun ei nupa hiah Khalkha khua khawngah tu le la in hiah hih inn khawngah om kei mate, lamdang sia, lamdang salua ing, i nuntaknate, i pianziate bel lamdang salua ing, lamdang salua ing ci ngiate maw, ken ci ngiat in ah aman zong hi mah mate hong ci hiathuat lele maw. Tua teng dan khawng hi in ah ka cihnopna ah mihingte in i nuntakna sungah a tuamtuam gel mah hang maw, ahi hangin ah Pasian deihna bang bekin ah tangtung hi mate. Tua pen Paunak a lian 19 a neu 21 sungah maw, လူတို့သည် အထူးထူး အပြားပြား ကြံစည်ကြ၏။ သို့သော်လည်း ဘုရားသခင်၏ အကြံတော်ပဲ တည်မှာဖြစ်တယ် cih bah bangin maw, kei nuntakna sungah ko i gelna le Pasian i hong piansak dan pen a lamdangpi in hong piang in ah, tuni bang hih tenga Cimnuai tate, mipil milian misiamte mai-ah kei bang leltak mate Topa hoihna gen dinga kong din theihna pen Topa hang bekbek ahih lam pen phawk semsem in ah ka lungdamna khitui pen luang den hi cih thu zong hong gen nuam lai ing. Tua khit ciangin ah hih Pasian thu lamah pai kik leuleu lehang, Galati a lian 2 a neu 20 sungah ken bel Kawl lai in bel ngah ziau e maw. ငါသည် ခရစ်တော်နှင့်အတူ လက်ဝါးကားတိုင်မှာ အသေခံပြီ။ သို့သော်လည်း အသက်ရှင်သည် ငါသည် ကိုယ်တိုင်မရှင်၊ ခရစ်တော်သည် ငါ၌ ရှင်တော်မူ၏ci-in ah ei Tedim Lai Siangtho mahmah in zong sim nuam lai ing. Tua ahih manin tuhun a ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a hong om Khrist hang ahi hi. Tua hi a, keimah hong itin keima adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi. Hih Lai Siangtho Pasian kammal mah hi-in ah, Pasian in Honpa le Gumpa i san khit ciangin Topa Jesu ei pen ei nuntakna hi nawn loin ah, Khrist pen ei sungah a nungta hi-in ah, ei nuntakna pen Pasian a ahih lam mate a thakin hong phawksak hi, hih kammal sungah. Tua ahih ciangin ah Pasian kammalte pen uptak ngiat, muantak ngiat hi. Mate a lian 24 a neu 35 ah, vantung le leitung a mangthang zongin ka kammalte mangthang ngei lo ding hi, a ci Pasian ahih mah bangin ah, hih Lai Siangtho ငါသည် ခရစ်တော်နှင့်အတူ လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ အသေခံပြီး သို့သော်လည်း အသက်ရှင်သေး၏။ ထိုသို့ဆိုသော် ငါသည် ကိုယ်တိုင်မရှင်၊ ခရစ်တော်သည် ငါ၌ ရှင်တော်မူ၏ci maw. Tua ahih manin tuhun a ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a hong om Khrist hang ahi hi. Tua hi a, keimah hong itin keima adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi, a ci thei ngiat dingin ah Pasian in ei Cimnuai tate a neu pen panin a lian pen dong thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah ka thukhupna dingin ah mate, numang tawh kong tuna kipan JD Home Cell ah kithuah mahmah ka hih ciangin ah, kei hong mu leh bang ci hiam cih leh, ဒုတာဝန် အရေးသုံးပါး ci se maw. Ka min hong vawhsak in ah, tuni in ah hih tengah mipil misiam pilna nei vive i hih manin ah Khalkha khuapi a kitung hi lel in ah, tuni in ah ei Kawlgam i ဒုတာဝန် အရေးသုံးပါး khat khawng in hong dawng sin vua. Bang hiam? ပြည်ထောင်စုမပြိုကွဲရေး၊ အချုပ်အခြာအာဏာ တည်တံ့ခိုင်မြဲရေး၊ တိုင်းရင်းသားစည်းလုံးညီညွတ်မှု မပြိုကွဲ၊ tua a om mah bangin ah Pasian in zong ei amah a um a muangte a dingin mate, တာဝန်အရေးသုံးပါး၊ ဒုတာဝန်အရေးသုံးပါး hong pia hi. Tua pen tha la khawm nuam lai hang. Thessaloni masa a lian 5, 16, 17, 18 hong sim pak ning. Tua tawh khum ning maw. Sawt zuzen. Kala i phet. Thessaloni masa a lian 5, a neu 16, 17, 18. Lungdam tawntung in, lungdam tawntung in thu ngen niloh unla, bangbang hong piang taleh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Tua ahih ciangin ah hih ei a nungta Pasian umte a dingin ah Pasian i hong piak ဒုတာဝန်အရေးသုံးပါး mate, ယခု ပစ္စုပ္ပန် အနာဂတ် i nuntak, Pasian in i nuntakna hute hong lak dong i nuntakpih ding kammal ahihnate tungtawn ah tha a la khawm nuam hi hang. Hih Thessaloni masa a lian 5, 16, 17, 18 tua teng tawh Pasian in tuni-in i Khristian nuntakna a thakin thupha Cimnuai tate a moi pen pan a ham pen dong thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah ei.